ສະບາຍດີ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ກະເປັນມື້ສັນວັນດີ ໄດ້ນິມົນຄູບາອາຈານເພິ່ນມາສັນເພນຢູ່ເຮືອນເນາະ. ກະນີ້ພາເຂົ້າພາເພນເຮົາ ເພື່ອຄວາມເປັນສິລິມົງຄົນ ກະມີອາຫານຫວານຄາວ ມີຕົ້ນມີຫຍັງ ແລ້ວແຕ່ສັດທາຂອງເຮົາເນາະ. ກະເລີຍເອົາບັນຍາກາດມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິ່ງໃຫ້ຊົມວ່າ ປະເພນີສາສະໜາພຸດເຮົາມັນຊິຄືກັນໝົດບໍ່. ອັນນີ້ກະບັນຍາກາດຂອງຄູບາເພິ່ນມາສັນເພນ ຖວາຍເພນ ພາເພນ ມີນ້ຳ ມີອາຫານຫວານຄາວ ມີລາບ ມີກ້ອຍ ອີ່ຫຍັງກະວ່າກັນໄປ ແລ້ວແຕ່. ມາຮອດນີ້ກະມາຮັບຟັງເທດຟັງທຳໄປພ້ອມໆກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ສາທຸ. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu gacchantu devatā, saddhammaṃ sassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Sādhu sādhu. ຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ຂໍອັນເຊີນເທວະລາຊເຈົ້າທັງຫຼາຍ ເຊິ່ງສະຖິດໃນສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ກັບທັງພູມມະເທວະລາຊເຈົ້າທັງຫຼາຍ ອັນສະຖິດເທິງຍອດເຂົາກາດ ໃນອາກາດແລະເກາະດອນກໍດີ ໃນເຮືອນຊານເຄຫາດິນດອນຕອນນີ້ກໍດີ ຂໍອັນເຊີນຍັກຂະຄັນທັບພະແລະນາກທັງຫຼາຍ ເຊິ່ງສະຖິດໃນນ້ຳແລະເທິງບົກ ບ່ອນບົກບໍ່ຮັກພຽນອ້ອມແອ້ມທີ່ນີ້ກໍດີ ຂໍຈົ່ງລົງມາອວຍໄຊໃຫ້ພອນ ແລະໄຫວ້ພະຮັກສາສິນດອນຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ໃນເຮືອນເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາ ມີນາມວ່າພໍ່ອອກນ້ອຍແມ່ອອກບຸນຮົງ ເພື່ອອຸທິດສ່ວນບຸນກຸສົນຜົນທານໃນມື້ນີ້ ເພື່ອອຸທິດເຖິງບຸນກຸສົນຜົນທານເຖິງດວງວິນຍານ ພໍ່ຄຳສີ ລັດຕະນະວົງ ພ້ອມດ້ວຍແມ່ຂຽດ ແມ່ຂຽດ ດວງແດງ ລາລາ ແລະເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານ ເຈົ້າບ້ານເຈົ້າເຮືອນ ເຈົ້າພູມລຳເນົາໃນສະຖານທີ່ນີ້ ຈົ່ງມາອວຍໄຊ ແລະຮັບສັງຄະທານນຳເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາ ໃນມື້ນີ້ໃນກາລະວັດນີ້ນັ້ນກໍຂ້າເທີ້ນ. ຕັ້ງໃຈເດີ ໄຫວ້ພະພ້ອມກັນ. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammā, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Kāyena vācāya va cetasā vā buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Kāyena vācāya va cetasā vā dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbattha ṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā manasā manasā ceva vandāmi te tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu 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 anumodāmi. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Ukāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. ມາຕັ້ງໃຈຮັບສິນເດີ ເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງເຮົາ. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu. Ukāsa āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu āma bhante. ພີ່ນ້ອງກໍຈັບເຂົ້າມານຳ ໂອເຄ ເດີ ວ່ານຳເດີ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ saṅkhātaṃ hotu. Dutiyampi tatiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ saṅkhātaṃ hotu. Anāgate kāle ອັນວັດຖຸທານຂອງພວກຂ້ານ້ອຍ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ດີແລ້ວ ຂໍຈົ່ງເປັນວັດຖຸທານອັນບໍລິສຸດ ໃຫ້ເຖິງຄວາມສິ້ນໄປແຫ່ງອາສະວະ ກິເລດ ເຄື່ອງດອງສັນດານ ຂໍຈົ່ງເຖິງເຊິ່ງພະນິບພານ ໃນອະນາຄົດຕະການ ອັນຈະມາເບື້ອງໜ້ານັ້ນເທີ້ນ ສາທຸ. Imasmiṃ Dehe imāni bhikkhāni sasūpabyañjanāni saudakatambulāni พ่อคำศรี รัตนวงศ์ จิต มรณานิ แม่เขียด ดวงแดง ลาลา จิต มรณานิ sabbabhojanā āhārāni sakkirāna bhesajja buddha dhamma saṅgha pūjanatthāya saṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni mayaṃ bhante bhattāni kapparukkhaṃ paccayadānaṃ saparivāraṃ bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni mayaṃ bhante bhattāni kapparukkhaṃ paccayadānaṃ saparivāraṃ paṭiggaṇhantu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร ต้นตระเพือก ปัจจัยไสยทาน กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ อันเป็นของพวกข้าน้อยทั้งหลาย มีนามชื่อว่า พ่อออกน้อย แม่ออกบุญหงษ์ พร้อมด้วยครอบครัว ลูกหลาน ญาติพี่น้อง เพื่อนมิตรสหาย ขอถวายภัตตาหาร ต้นตระเพือก ปัจจัยไสยทาน กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุข ความเจริญ ให้แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย หมายมีคุณบิดามารดา อุปัชฌาย์อาจารย์ สามีภรรยา บุตรีบุตรา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ทั้งกาละล่วงลับไปแล้ว จงน้อมจิตใจเข้ามาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ผลทาน อีกประการหนึ่ง พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ถึงดวงวิญญาณของพ่อคำศรี รัตนวงศ์ แม่เขียด ดวงแดง ลาลา และเจ้าถิ่นเจ้าฐาน เจ้าบ้านเจ้าเฮือน เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอจงลงมาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ที่พวกข้าพเจ้าได้อุทิศให้นี้ เหมือนดังตนได้กระทำเอาเอง ถ้าหากว่าเครื่องกินเครื่องทานยังบ่ทันฮอดทันเถิง ขอฝากแด่นำแม่ธรณี จงบอกข่าวกล่าวเตือน ให้พวกเขาเหล่านั้นมาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป นั่นก็ข้าเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ sakkaccaṃ ārādhanaṃ karoma. เอา สูดเด้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassāni namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahanto sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa tassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa namokāraṃ bhāvena vigacchantu upaddavā, namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā, namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Rājato vā corato vā manussato vā amanussako vā aggito vā udakato vā vā kaṇḍato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānā vā nānāupaddavato vā rāgaṃ gaṇhantu vā nidhanato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo ariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ samayodāyaṃ navatībhedaṃ navalokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā uttiyāmarantiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yaṃ jhānaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ ekaṃ sambodhanti tisaṃ bhayaṃ khemamantarātappesi parittaṃ bhaṇāma he. Bahuṃ devamanussānaṃ maṅgalāni acintayuṃ āgaṃ gamanasodhanaṃ purimaṅgalamuttamaṃ asevanā ca bālānaṃ ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni maṅ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthī rogā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā vūpasamentu te. Atto sukhito viruḷho buddhassa sāsane, nirogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Attānaṃ sukhitā viruḷhā buddhassa sāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te attānaṃ sukhitā viruḷhā buddhassa sāsane, arogā sukhitā hotha ñātibhi. สิริมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ พระสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันล้อมรอบของตัวอนันตา เสมา เขเต สมันตา buddhassa baliṃ khette rakkhantu surakkhantu. สิริมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ พระสิทธิ ชั้นมาป้องกันล้อมรอบของตัวอนันตา เสมา เขเต สมันตา satayojanasatasahassāni dhammassa baliṃ khette rakkhantu surakkhantu. สิริมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ พระสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันล้อมรอบของตัวอนันตา เสมา satayojanasatasahassāni paccekabuddhassa baliṃ khette rakkhantu surakkhantu. สิริมงคลจักรวาลทั้ง ชั้นมาป้องกันล้อมรอบของตัวอนันตา เสมา เขเต สมันตา satayojanasatasahassāni saṅghassa baliṃ khette rakkhantu surakkhantu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā athūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhaṃ vippasannamanāya. Yaṃ buddhaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ. Nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatā niddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbasivisassa tiṇṇannampi bhaṇḍagaraṃ vinayaṃ dasseti visaṃ ghoraṃ, sesañcāpi parissayaṃ brahmametaṃ viharati parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sirīsapāni, avīsima satapadī uṇānavisārago, mūsikā katā me rakkhā, katā me parittā, parikkāmantu bhūtāni. Sohaṃ Santi. Udetayañca cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo vessabhū, taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ vessabhūṃ, buddhaṃ viharemu dīpaṃ, nibbānam avedagū sabbadhamme. Namo te ca maṃ pālayantu, namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ. Dhammamuttaradesanā. Udetayañca cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo vessabhū, taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ vessabhūṃ, buddhaṃ viharemu rattiṃ, nibbānam avedagū sabbadhamme. Namo te ca maṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Vipassissa namatthu cakkhumā tassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānaṃ vessabhūssa namatthu, nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenā pamāṇino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo, imaṃ dukkhapaṇubhataṃ idampi nibbutaloke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Desanā abhisunā mahantā ve namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vijjācaraṇaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ buddhamatīti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā vineyya piṭṭhibhāsati bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā dhammappakārā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā ye ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gilānenapi pīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ sabbadā. Siri iddhimati tejasā yasassi mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhā sānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbaantarāyā samijjhantu dīghāyutā tuyhaṃ hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbata vaṇṇabhūmi gaṅgā mahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe puratthaparasmiṃ va buddhaguṇaṃ puratthaparasmiṃ va dhammetaṃ puratthaparasmiṃ va saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadosappasū sabbarogasanīsānaṃ vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te rakkhantu surakkhantu. Āganeyyasmiṃ va buddhaguṇaṃ āganeyyasmiṃ va dhammetaṃ āganeyyasmiṃ va saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbarogasanīsānaṃ vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te rakkhantu surakkhantu. Dakkhiṇasmiṃ va buddhaguṇaṃ dakkhiṇasmiṃ va dhammetaṃ dakkhiṇasmiṃ va saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkhasanīsānaṃ vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te rakkhantu surakkhantu. Hāriyasmiṃ va buddhaguṇaṃ hāriyasmiṃ va dhammetaṃ hāriyasmiṃ va saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbarogasanīsānaṃ vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ va buddhaguṇaṃ pacchimarasmiṃ va dhammetaṃ pacchimarasmiṃ va saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ sabbarogasanīsānaṃ vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te rakkhantu surakkhantu. Bāyaṃrasmiṃ va buddhaguṇaṃ bāyaṃrasmiṃ va dhammetaṃ bāyaṃrasmiṃ va saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ sabbarogasanīsānaṃ vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te rakkhantu surakkhantu. Uḷārasmiṃ va buddhaguṇaṃ uḷārasmiṃ va dhammetaṃ uḷārasmiṃ va saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbarogasanīsānaṃ vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te rakkhantu surakkhantu. Isānasmiṃ va buddhaguṇaṃ isānasmiṃ va dhammetaṃ isānasmiṃ va saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbarogasanīsānaṃ vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te rakkhantu surakkhantu. Ākārasmiṃ va buddhaguṇaṃ ākārasmiṃ va dhammetaṃ ākārasmiṃ va saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ sabbarogasanīsānaṃ vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te rakkhantu surakkhantu. Paṭhaviṃrasmiṃ va buddhaguṇaṃ paṭhaviṃrasmiṃ va dhammetaṃ paṭhaviṃrasmiṃ va saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ sabbarogasanīsānaṃ vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te rakkhantu surakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī hontu te hontu te bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.